Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a una nueva clase de Yoga Pop-Up Online. Soy Manush y hoy quiero compartir con ustedes una clase de yoga corta pero súper efectiva. No hace falta que vayas a tu mat, lo podés hacer desde la cama o desde una silla o cualquier lugar que hoy sientas que necesites trabajar un poquitito la parte del cuello, la parte de los hombros, sobre todo si en la noche tenés bruxismo o si tuviste una noche complicada y necesitas volver a estirar y volver a empezar el día y relajar toda esta zona. Así que te invito a que vayas al lugar donde te puedas encontrar tranquilo, tranquila y que comencemos. Primero vamos a comenzar cerrando los ojos, haciendo 3 respiraciones conscientes para poder habitarnos en este presente, poder sentir nuestro cuerpo. Y vamos a inhalar por nariz, llenando los pulmones de aire y exhalando por boca, relajando tensiones. Inhalo por nariz, lleno grande los pulmones de aire y exhalo, relajo y exhalo por boca. Una vez más, inhalo y exhalo. Muy bien. Llevo las palmas de las manos al frente de mi corazón. Pongo una intención para la práctica. Y poco a poco voy abriendo los ojos. Y comienzo a frotar las palmas de las manos para generar un calor. Y voy a ir llevando, una vez que ya lo tenga listo, voy a ir llevando mis manitos calentitas en esta zona de las mandíbulas, comenzando a hacer masajes. Puedo continuar con los ojos cerrados o abiertos, como mejor prefiera. Y voy llevando también la atención hacia mi cuello. Quizá me masajeo un poquito las sienes. Fíjate que mejor te resuene, que hoy tengas ganas de hacer. Hace presiones con las yemas de los dedos hacia las mandíbulas, maxilar, la boca, las sienes. También puedes masajearte un poquito las orejas, que es donde se acumula toda la tensión. Muchas veces nos levantamos con dolor de cabeza y es por ese motivo. Las mandíbulas apretadas, los dientes chillando. Estos masajitos nos ayudan a calmar la mente, a volver a la presencia y darle atención a nuestro cuerpo. Puedo hacer masajitos en el cuello, un poquito en los hombros también. Muy bien. Y exhalo, libero tensiones. Y vamos a poquito dejar las manos al lado del cuerpo. Te invito a que vuelvas a reconocer cómo está ahora tu zona de la boca, del cuello, las sienes, después de haber masajeado conscientemente, manteniendo tu espalda erguida, pecho abierto, los hombros para atrás y para abajo, alejados de las orejas. Muy bien. Vamos a poco inhalar, llevar la mirada hacia el cielo, dejar que se abra la mandíbula, abrir la boca y exhalar. Con la espalda erguida, mi mirada va hacia el piso y vamos repitiendo 2 veces más, arriba, abajo. Inhalo, subo, abro la mirada del pecho y exhalando, mirada hacia el piso. Muy bien. Inhalo, miro hacia el frente, vuelvo a la neutralidad y manteniendo la espalda erguida, las manos apoyadas al lado del cuerpo.
Vamos a inhalar, mirar hacia la derecha, exhalar, volver al centro. La próxima inhalación voy hacia la izquierda, inhalo, vuelvo y repito un par de veces más. Y buscamos que cada movimiento sea realizado con conciencia, con la intención de relajar nuestra mente y reconectar con nuestro cuerpo. Última vez, inhalo, vuelvo hacia la neutralidad. Y vamos a inhalar la mano derecha hacia el cielo, crezco, extiendo el brazo derecho, el codo, y exhalando flexiono el codo y llevo la mano hacia la oreja, abriendo el pecho, tratando de alejar el hombro derecho de la oreja, y con la mano derecha empujo un poquitito suavemente la oreja izquierda para extender todo el lateral izquierdo. Respiro acá. Muy bien. Inhalo, subo la mano, exhalo, apoyo la mano derecha y vamos a inhalar, extender la mano izquierda hacia arriba. Primero crezco, extiendo el codo y exhalo, flexiono y llevo la mano izquierda hacia la oreja derecha. Respiro acá. Siento la extensión del lateral derecho, ahuecando la boca, dejando que la lengua caiga pesada. Muy bien. Inhalo, subo el brazo y exhalo, lo apoyo. Muy bien. Vamos a inhalar otra vez, manos hacia el cielo, ambas manos. Interlazo los dedos, palmas hacia el cielo y exhalando redondeo la espalda. Miro mi ombligo, inhalo, subo, crezco. Exhalo, redondeo. Y repito 2 veces más. Inhalo, abro. Exhalo. Bien, última. Inhalo. Exhalo. Inhalo, subo los brazos nuevamente. Desinterlazo las manos y con la mano derecha busco la rodilla izquierda. La mano izquierda va hacia atrás. Empiezo a hacer mi primer torsión. Abriendo grande el pecho. Muy bien. Y en la próxima inhalación vuelvo solo con la cabeza hacia el frente y la oreja derecha busca el hombro derecho. Y relajo acá. Muy bien. Una respiración más. Y en la próxima inhalación subo con los brazos hacia el cielo y exhalo. Torsiono para el otro lado. Mano derecha hacia atrás, mano izquierda hacia rodilla derecha. Primero busco abrir el pecho grande. Respiro. Y en la próxima inhalación vuelve mi mirada y la oreja izquierda busca el hombro izquierdo. Se extiende el lateral derecho del cuello. Respiro acá. Y trato de las preocupaciones de la mente que se vayan hacia otro lado. Recordarnos la presencia. Recordarnos que lo que importa es el acá y el ahora. Y que todos los problemas tienen solución. Muy bien. Inhalo, subo con los brazos hacia el cielo. Y exhalo, llevo las manos hacia el frente de mi cuerpo. Palmas hacia arriba. Flexiono los codos. Las manos tocan los hombros. Y comienzo a hacer círculos hacia un lado. Movilizando. Bien. Hacia el otro. Tratando de conectar cada movimiento con la inhalación y la exhalación. Una más. Y relajo. Vuelvo las manos al frente. Hago círculos con las muñecas. Involucro también los dedos. Puedo dibujar una sonrisa en mi rostro para darle
esta orden al cerebro de que todo está bien. Hacia el otro lado. Muy bien. Y exhalo, libero las manos, las sacudo un poquito. Bien. La mano izquierda sigue en el piso, la derecha sube hacia el cielo, me inclino hacia el lateral izquierdo, abro el pecho. Mi mirada puede ir hacia el cielo o hacia el piso. Cualquiera sea confortable. Y ahora vamos a buscar hacer una dinámica. Inhalando, la mano derecha va hacia adelante, busca el piso y la mano izquierda sube hacia arriba. Muy bien. Y repito, inhalo, paso por el frente, exhalo, abro grande, inhalo, voy ahí y exhalo. Bien, y repito una vez más. Mano izquierda al piso, mano derecha al cielo. Mano derecha al piso, mano izquierda al cielo. Bien. Inhalo, subo hacia la neutralidad, sacudo otra vez las manitos. Bien. Vuelvo a extender las manos hacia el frente, también se interlazan los dedos. Vuelvo a redondear la espalda, mirar hacia mi ombligo, sentir cómo los omóplatos se alejan uno de los otros. Bien. Y exhalo, vuelvo hacia la neutralidad. Mano derecha toma la mano izquierda que cruza por al frente de mi pecho para extender un poquitito. Respirar. Inhalo, sube el brazo, flexiono el codo y el codo va a buscar, la mano busca tocar el omóplato y la mano derecha empuja un poquitito el codo izquierdo para abrir el pecho, manteniendo los abdominales activos. Bien. Y si puedo, la mano derecha va a buscar tomar la mano izquierda, manteniendo la espalda erguida. Bien. Si esto es muy complejo, puedo usar una bandita o solamente la intención. Respiro acá y exhalo. Desarmo la postura. Vuelvo a llevar las manos hacia adelante y juntas. Inhalo, vuelvo a subir y exhalando, mano derecha cruza por adelante de mi pecho. Mano izquierda me ayuda como si fuera una palanca. Muy bien. Y exhalo, sube la mano, flexiono el codo y las manos buscan encontrarse. Si esto es muy complejo, puedo usar un cinto, una toalla o solamente la intención. Recordamos que no estamos buscando llegar a ningún lugar físico, sino más bien un lugar de paz mental y emocional. Y el yoga es el camino para este proceso, para esta búsqueda de bienestar. Bien, y exhalo. Relajo las manos, vuelvo a llevar las manos al frente y exhalando, crezco y exhalo, llevo las manos hacia atrás de la nuca, abro el pecho como si me hiciera una almohadita con las manos, miro hacia arriba, relajo la mandíbula y exhalo, relajo. Los codos se juntan, miro hacia abajo y exhalo, relajo las manos. Muy bien. Ahora vamos a hacer algunos movimientos con la lengua por adentro. Te invito a que si esto te da vergüenza, puedes cerrar los ojos y justamente llevar más la atención hacia tu interior, hacia tu lengua. Vamos a ahuecar la boca, como juntar los labios, pero manteniendo la boca abierta. Haría como algo así. Y vamos a tratar de hacer círculos con la lengua hacia un lado, recorriendo todos los dientes, recorriendo todo el paladar, hacia un lado. Se puede ver un poco extraño, pero acá estamos para encontrar nuestro bienestar, no para juzgarnos en cómo hacemos la postura o cómo nos vemos. Y conectamos
este movimiento con la inhalación y la exhalación, manteniendo la espalda erguida, los hombros relajados, la coronilla hacia el cielo. Cambio la dirección de la lengua hacia el otro lado. Muy bien. Y vamos a hacer otro juego con la lengua que es como llevarla hacia adelante y hacia atrás y hacia adelante. Y que recorra todo el paladar. Manteniendo los labios juntos. Ayudamos que la lengua se movilice y que también se relaje toda esta zona, que muchas veces tensionamos inconscientemente cuando dormimos o cuando estamos despiertos. Muy bien. Perfecto. Vamos a hacer un último ejercicio con la lengua, que es, vamos a inhalar, llevar el tórax hacia atrás, extender los omóplatos que se alejen y en la próxima exhalación, llevamos la lengua hacia afuera. Se vería algo así. Inhalo y exhalo. Inhalo, exhalo. Muy bien, vamos 3 veces más. Inhalo y exhalo. Inhalo. Inhalo. Bien, nos divertimos una vez más, sin juicio. Y exhalo. Muy bien, inhalo y vuelvo hacia la neutralidad. Me permito cerrar los ojos, relajar las manos, darle espacio a que toda esta parte se vaya encontrando una nueva realidad, encontrando un poco más de disfrute y de relajo y de apertura, observando las sensaciones. Reconociendo que todas las emociones que no son bien canalizadas quedan en nuestro cuerpo. Y justamente las prácticas de yoga nos ayudan a sacarlas, nos ayudan a que no sean parte de nuestra realidad, que podamos transformarlas con la acción y poder vivir más tranquilas, más tranquilos, más conscientes y coherentes, en aceptación y armonía. Inhalo por nariz y exhalo. Vuelvo a llevar las manos al frente del corazón. Llevo el mentón ligeramente hacia el pecho para darme las gracias por esta práctica, por este movimiento, por este momento. Y en la próxima inhalación, subo la mirada, subo las manos, se juntan hacia el cielo y exhalo. Caen las manos, libero tensiones, muevo un poquito el cuerpo. Muevo las manos, sacudo las energías, lo que ya no me sirve. Si tengo que hacer algún movimiento más, también me lo permito. Acá estamos para escuchar nuestro cuerpito. Y muy bien, muchas gracias. Ha sido un placer poder compartir esta práctica con ustedes. Espero que les haya gustado, que les haya servido. Los leo en comentarios, me cuentan si esto hizo que haya mejorado también el despertar o los dolores de cabeza, y si les gustan este tipo de prácticas, y me comentan si quieren algunas otras que con gusto también compartiré. Muchas gracias, espero que tengan un feliz día, una feliz vida, y seguimos en contacto por este maravilloso canal. Muchas gracias, chau chau.